sampaikan ke Solvers. Siapa yang mau nonton? Supaya bos yang berduit. Undangkan lewat sini. Dapatkan CD berlayar di toko kaset dan CD Yang asli. kesayangan Anda. ada Yang asli. yang asli ya. Iya. Karena bakalan di ini ya. Terus kita juga nitip salam buat para pendengar Star Radio 94,3 FM selagi yang Padang, Minang, buat yang bisa datang ke sini, sama. Terus buat selagi yang Pekanbaru yang sekarang lagi dengar, terus pokoknya semua pendengar Star Radio Padang, jalan terus. Jalan terus. Ada lagi? Ada pengumuman Bang baru yang belum diucapin. Kita kemarin waktu Elsua itu menang logo Elsua. Ini orangnya. Itu orang-orang yang berbakat semua. Kembangkan bakat Oke ya, kembangkan bakatnya boleh. Oke deh, thank you banget buat Cilagi yang pada ranah Minang. Selamat sudah datang ke studio Star Radio Padang dan sudah menghebohkan suasana buat hari ini. Mudah-mudahan nanti kedepannya Cilagi pada ranah Minang ini bisa berkembang lagi dan akhirnya bisa datang ke Cilacap.